wat eigentlich da? Keine Ahnung. Mal schauen, was passiert. Ich würde schon gern wissen, was da los ist. Ja, ich möcht aa wissen, um was da eigentlich geht. Es geht um zwa beese Buam, aufgwachsen als wie die Ruam, Max und Moritz waren die miesen Gfraster von der Praterwiesn. Haben schon auf die Falsche gpfiffen und im Leben nur eins begriffen: Hakel nix, stier Deppen an, so stehst einfach besser da. Sei und bleib a fauler Hund, greul umetum und stehst dich gsund mit alle Trotteln Schlitten fahren. Alles finden, lang bevor's verloren. Na klar, ist es viel gmietlicher und aa viel bagschialicher als hakeln, schwitzen und vielleicht was tun, dass es zum Leben reicht. Ich siech jetzt schon ganz genau, wenn ich mir den Schluss anschau, was die Gfraster alles machen, bringt das Gegenteil von Lachen. Drum ist die Gschicht ganz detailliert aufgschrieben und aa illustriert.